Arnat piumassuserinngisaminnik naartunaveersaaserneqarsimasut taarsiivigineqarnissamut qinnuteqaateqartut naatsorsuutigisamit amerlanerupput. Nunatsinni tamarmeersuupput amerlammatalu nunatsinni angalaqqaarluta journalinik pissarsiniaqqaassaagut. Marlunngornermi februaarip ulluisa pingajuanni Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Nunatta nunanit allanik tatisimaneqarnera peqqutigalugu Naalakkersuisut siunissami suleriusissaat Inatsisartunik kaammattuutigineqartoq ippassaq immikkut ataatsimiinnermi akuersissutigineqarpoq. Pissutsit ilungersunarseruttortut. Inatsisartut akunnerpassuit immikkut ittumik ataatsimiipput. Inatsisartut oqaaseqaataat marluk tiginikuuagut. Naalakkersuisooqatigiit illuatungiliuttullu oqaaseqaasiornissaminnut periarfissinneqarput. Inatsisartut oqaaseqaataasa aappaat Inatsisartuni 22-nik akuerineqartoq naatsumik ima imaqarpoq. Nunatsinni toqqissisimalluni inuunissamut Naalakkersuisut suliaqarnissaannut kaammattuut. Una kaammattuutaavoq peqqussutaanani aamma imaqarpoq nunatta tatineqarnerani Naalakkersuisut toqqissisimanissamik taavalu nunatta namminersuseqarnissaanik siunnerfeqartumik suliaqarnissamut kaammattuutaalluni. Kisianni Inatsisartut 16-iusut amerlanerusut tunuliaqutigeqqiissavaat. Suleriusissamut tassunga akuerineqartumut illuatungiliuttut arfineq-pingasuusut taaseqataannginnertik ima nassuiaatissaqartippaat. Tassa taaseqataanngilagut, akerliulluta taasinngilagut, tassani pisariaqarmat naalakkersuinik inissaq taaseqataannginninnik peqqutaavoq demokrati illersortigut Inatsisartut toqqammaviusariaqarami naalakkersuisut sulineranni. Allaqqavoq nunatta maannakkutut inissisimanerani. Naalakkersuisut naalakkersuinikkut pisariaqartut tamaasa atorlugit nunat tamat oqartussaaqataanerat tunngavigalugu ingerlatsiviunera nunarsuarmioqatigiinnut takutinneqassasoq Inatsisartut oqaaseqaataanni ilaatigut allassimavoq. Tamanna oqallittarfiit qiviaraanni sorpassuit ilanngussuunneqartut ullutsinni ulluinnaraagut inuit ataasiakkaat immaqalu Inatsisartut ataasiakkaat inuit immaqa USA-mut tunngatinnerullugu pasilliineq allallu akissutissaqartinneqanngitsut ippassaq periarfissaqarnikuuvugut tamatta Inatsisartut oqaaseqarsinnaanissatsinnik. Inatsisartut aperineqartarnissaat imatut iliuulerpugut, imatut aallartilerpugut. Nunarput pineqartillugu Inatsisartut avaqqunneqaratik peqataatinneqassasut illuatungiliuttut oqaaseqaataanni allaqqavoq. Akuerisarlu ima ittumik amigaateqartoq illuatungiliuttut oqaatigaat. Tassa Inatsisartut peqataatilluinnarneqarnissaat. Naalakkersuisut oqaratik suna suliarissaneraat soorunami nunamut ilungersunartumik illersuinissaat taanna ajorinngilarput aamma taperserparput kisianni siunnerfigisaanut suliaanut aalleqqaartarnissaq qinikkat toqqammaviunissaq ujartoraluarparput pissaanerup pingasoriussanngorluni agguarneqarnera nakkutigineqarnissaa demokrati illersorneqarnissaa tassani aallaaviusimagaluarparput. Naalakkersuisut Inatsisartunut paasissutissiissutigisaat nunatta inuinut tamanut paasissutissiissutiginissaat pisariaqannginnersoq naalakkersuisooqatigiinnut apeqqutigaarput. Naalakkersuisunut taanna apeqqutaavoq uagut soorunami naalakkersuisut sinnerlugit oqaaseqarsinnaanngilagut kissaatiginaraluaqarluni, taama qanoruna isertuussassat ukua uagutsinnut sunniitigisinnaasut, soorunami paasisinnaavara sumut tunngappata, uungalu tunngappata isertoqusaanersoq kisianni. Ja, tassa naalakkersuisunut taanna immaqa apeqqut. Inatsisartut immikkut ataatsimiinneranni partiit allat oqaaseqaataat inatsisartut.gl-imi atuarsinnaavatit. Inatsisartuni partiit Danmark USA-p nunatsinnik tatisinerani suleqatigerusunneruaat aamma partiip illuatungiliuttup Naleqqap. Tamanna Inatsisartut nunatta inissisimanera ataasinngornermi oqallisigimmassuk erserpoq. Tassa uagut qallunaat suleqatigissallugit toqqarparput, Naleqqamiit oqaaseqartartoq Jens Napaattooq taama oqarpoq. Danskinilli maanna suleqateqarneq siunissamut eqqarsarnerusoq taassuma erseqqissaatigivaa. Tassami Namminersornermut Inatsimmi allaqqasoq Inatsisartut akuerinikuusaat innuttaasut taasissutissiissutiginikuusaat naalagaaffinngornissamut paragraf 21 toorlugu suliat tamaasa aallartissasut, Jens Napaattooq taama oqarpoq. Imagalu oqarpunga, qularutiginngilara soqutigivaatigut nunatta. Frederikshavnimi naalagaaffiup sakkutuut umiarsuaannik umiarsualiorfissaa naammassineqarpat umiarsuit alapernaarsuutit Issittumiittussat tallimat nutaat sakkutuut umiarsuaataat pisoqalisut taarserniarlugit pisiarineqartussat tassani sananeqassapput. Tamanna illersornissamut ministeriaqarfimmit tusagassiorfinnut nalunaarummi atuarneqarsinnaavoq. Umiarsualiornermi periusissamik aalajangernermi taamaliornermilu Danmarkimi umiarsualiorfinnik amerlanerusunik Frederikshavnimilu umiarsuarnut katiteriffimmik atuilernissamik qulakkeerinninnikkut Danmarkip umiarsualiornermut tunngasutigut inissisimanerata nukittorsarneqarnissaa qulakkiissavarput. Umiarsuit tiitissimik taaguutillit ukiunik 40-ngajannik pisoqaassusillit taarserniarlugit umiarsuarnik Issittumi atorneqartussanik nutaanik pingasunik pisisoqarnissaa politikkikkut amerlanerussuteqartut ukiup ataatsip matuma siorna isumaqatigiissutigaat. Umiarsuit pisiassat pillugit isumaqatigiittoqarnerata kingorna marlunnik Østersømi Issittumi Kalaallit Nunaannilu atorneqartussanik ilaneqarput. Umiarsuarni nutaani siulleq pilersaarutit malillugit 2030-mi piariissasoq siusinnerusukkut oqaatigineqareerpoq. Qulequtarisatsinnut saassaagut. Arnat piumassuserinngisaminnik naartunaveersaaserneqarsimasut taarsiivigineqarnissamut qinnuteqaateqartut naatsorsuutigisamit amerlanerupput. Arnat Nunatta Peqqinnissaqarfimmut akisussaaffeqalerneranit 1992-ip kingorna nammineq piumassuserinngisaminnik naartunaveersaaserneqarsimasut taarsiivigineqarnissamut ukiup nikinneranit qinnuteqarsinnaalerput. Tamanna akuersiteqqaarnagit spiralilerneqarsimasunut, p-stavilerneqarsimasunut, Depo-Proveramik kapineqarsimasunut, imaluunniit kinguaassiorsinnaajunnaarsinneqarsimasunut atuuppoq. Qinnuteqaateqartut februaarip ulluisa aallaqqaataat nallertinnagu aalajangiiffigineqartussaagaluarput. Tamannali kinguartinneqarpoq. Inatsisit atuutsinneqarnerannut naalakkersuisoqarfik taama paasissutissiivoq. Naatsorsuutigisamit amerlanerusunik qinnuteqaateqartoqarsimasoq inatsisit atuutsinneqarnerannut naalakkersuisup Naaja H. Nathanielsenip KNR-imit apersorneqarnermini nassuiaatigaa. Qinnuteqartut journaliinik ilaatigut ujaasisoqartussaanera ilaatigut pissutigalugu qinnuteqaatit suliarinissaat sivisunerussaaq. Nunatsinni tamarmeersuupput amerlammatalu nunatsinni angalaqqaarluta journalinik pissarsiniaqqaassaagut, taamaammat sulianik aalajangersimasunik isumaginninniarneq atortussanillu nassaarniarneq sivisunerussaaq. Arnat qanoq amerlatigisut qinnuteqaateqarsimanersut inatsisit atuutsinneqarnerannut naalakkersuisup suli oqaatigisinnaanngilaa. Inatsisartut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaani ilaasortat uku pingasut Norgep avannaani Finnmarkimi januaari naalersoq paasisassarsiorput. Isorliunerusuni nunaqarfinnilu naalakkersuinikkut suliassanik isumassarsiorluni angalasoqarpoq. Nunaqarfinni isorliunerusunilu innuttaasut illoqarfinnut nutserarnerat Inatsisartut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaani siulittaasup Erik Jensenip killormut saatittariaqarsoraa. Tamannalu angalanermi siunertaaneqarpaa. Nunaqarfinni isorliunerusuni atukkat maani nunatsinni pitsanngorsarnissaannut siunertaqartumik nunat uatsinnut aamma qanittutut inissisimasinnaasut aammalu assigiinngitsutigut assigiinngisinnaasut ornillugit paasisassarsiorfiginissaa pingaartissimavarput. Aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliami ilaasortat Demokraatineersut marluk Jørgen Rosbach, Margrethe Thorup Andersenilu Erik Jensenip angalaqatigai. Nalunaarusiortoqarnikuugami Naalakkersuisullu taanna nalunaarusiaq 2023 saqqummiussimasaa tunngavigalugu. Massakkut qinigaaffimmi nutaammi taassuma qaqilertoqqinnissaa pingaartissimagatsigu. Qanoq iliornikkut nunaqarfinni isorliunerusunilu innuttaasut illoqarfinnut nutsinngikkaluarlutik nunaqarfimminni najugaqaannarusulersinnaanerat Finnmarkimi misilittagaqarfigineqartoq Erik Jensen oqarpoq. Soorlu akileraartarnikkut oqilisaasisoqarsinnaanerarpaa. Tassa taanna politikkikkut eqqartoqqilluagassaraarput, assersuutigiinnarlugu akileraarutit assigiinngitsuusinnaanerat taanna aamma atorneqarpoq. Illoqarfinni minnernikkuit akileraarut ima annertutigissaaq, illoqarfissuarnikkuit ima annertutigissaaq. Aamma sakkussaasinnaasumik allamik assersuutissaqarpoq. Soorlu aamma ilinniartunut aamma atugassarititaasut assigiinngitsuusinnaapput, taamaalillutik ilinniarnernik naammassisaqarunik illoqarfinni minnerni nunaqarfinniluunniit najugaqarsinnaanissaa pilerinersorlugu. Qaquguli nunaqarfinnut tunngatillugu naalakkersuinikkut suliassat aallartisarneqassanersut Inatsisartut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaani siulittaasup maanna akisinnaanngilaa. Qaqugu sunniuteqarsinnaanissai neriorsuutigisinnaanngilara, oqaatigisinnaanngilara, kisianni uagut saniatigut partiitsinni aamma tamakkua ilaatigut qaqilertoqqinneqarnissaa soorunami pingaartipparput, nunatta sineriaa aamma puigorneqannginnissaa pingaartorujussuuvoq. 2022-mi Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinneranni Finnmarkimi aaqqissuussinermut assingusumik nunatsinni aaqqissuussisoqarsinnaanera Siumumeersup Jess Svanep siunnersuutigimmagu siullermik oqaluuserineqarpoq. Qatanngutigiit Slettemarkikkut ukiuunerani OL-imut peqataajartuliivipput. Qatanngutigiit Ukaleq Slettemark aamma Sundra Slettemark sisoraatitik ooqqattaarutitillu ulluni makkunani atorlugit OL-imut Italiami Milanomi pisussami peqataajartunngitsiarlutik Østrigimi sungiusarput. Sundra Slettemark siullermeerluni OL-imi peqataalerpoq, Aleqaalu Uitoq Slettemark aappassaa peqataalerluni. Napparsimaqqammerluni OL-eqataanissaminut piareeraluttuarnerarpoq. Kroppen har begyndt at respondere godt på træning nu i det sidste, og jeg føler mig bedre og bedre. Timiga ulluni kingullerni pitsanngoriartorpoq pitsanngoriartuinnavillunilu. Taamaattumik malersuunnermut anguniunnermi aamma ooqattaasarnermi pitsaanerpaaffinniinnissara neriuutigaara. Ooqattaasarnermi pikkorissusera ukiup aallartinnerani takutereerpara. OL-imi taamaaliorsinnaaguma torraassagaluaqaaq. Ukiuunerani OL Italiami Milanomi februaarip arfernganni aallartissaaq. Qanoruumi nutaarsiassaatigut tamakkuupput silassarlu saqqummiunneqareerpat unnuk manna aallakaatinneqassaaq. Toqumik eqqartuinissaq tamatsinnut immaqa mianernalaarsinnaasarpoq. Qaavatigullu pigisanik nalilinnik aningaasanillu kingornussassaqartillugu aamma qanoq iliornissaq qimagaasunut nalunarsinnaasarluni. Kingornussassat agguaannissaat ilaqutaasanut qaninnermut pissatillugu taamannak isumannaarisimanngikkaanni qanoq pisoqarsinnaava? Unnuk mannami inatsisilerituunik isersimasoqassaaq taakkulu peqatigalugit nalornissutaasartut suusinnaanersut kiisalu qanoq iliornikkut tamakku pinngitsoortinneqarsinnaanerat eqqartussavaat. Aammalu illerfissarsiutileqatigiinniit pulaartoqassallutik. Unnussiorluarisitoq.